Nih, bolehkah memberikan jawaban tentang kekurangan fisik teman kita atau kebiasaan buruknya? Contoh, teman kita ini punya luka di bagian tertentu, atau teman kita ini suka mendengkur ketika tidur. Ketika ada akhwat yang bertanya tentang dia untuk mencari informasi sebelum melangkah ke hubungan yang lebih serius, boleh jangan. Mamanya gimana? Ya, dia kalau tidur biasanya seperti kereta api. Nah, itu bahasanya yang lebih bagus gitu ya, jangan terlalu vulgar. Karena mendengkur ini termasuk aib, jemaah. Pernah ada suami istri bercerai gara-gara mendengkur. Antum ketawa-ketawa. Istri antum yang suaminya mendengkur itu sebenarnya udah bosan gitu, ya Allah ya. Allahu Akbar. Ada seorang wanita menikah dengan seorang laki-laki. Subhanallah, perempuan ini sensitif, nggak bisa tidur kalau ada suara. Suaminya subhanallah tidur langsung bunyi ya bang. Itu istrinya nggak kuat, maka suaminya digoyangin ya. Kalau dibangunin kan akhirnya nggak mendengkur dia. Istrinya mau tidur, baru mau tidur bunyi lagi suami. 2 pekan karena sering dibangunin sama istrinya. Apa kata suaminya? Sudah, aku ceraikan kamu. Iya jemaah. Memang dua-duanya salah. Dua-duanya salah. Yang pertama, ini kan masalah bisa dibicarakan di awal. Atau si istri berusaha untuk bersabar. Karena semua itu butuh pembiasaan jemaah. Ada orang yang biasa tidur dengar suara AC. Di musim dingin pun AC-nya tetap dia hidupkan. Bukan karena ingin hawa dingin, tapi karena ingin suara. Bahkan ada teman itu tidur di padang pasir, dia lagi camping, nggak bisa dia tidur di tenda itu jemaah. Akhirnya dia setel radio, tapi yang nggak ada suaranya, yang nggak ada channelnya jemaah. Itu dia tidur, bisa tidur gitu loh jemaah. Istri ini pun kalau dia terbiasa mendengar dengkuran suaminya, insya Allah dia itu rindu sama dengkurannya. Mungkin kalau suaminya lagi kerja keluar kota, dia bingung, kok nggak ada suara di rumahnya. Dia setel radio akhirnya untuk mengenang. Itu hanya butuh pembiasaan. Tapi itu termasuk aib ya. Termasuk aib yang memang tadi menyebabkan pernikahan itu jadi masalah. Ya kita sampaikan, fulan ini ya kalau tidur mendengkur. Terus kalau ada luka yang memang membuat fisiknya itu jadi buruk. Tapi kalau luka-luka biasa nggak perlu. Ada luka di jarinya, ya nggak perlu lah seperti itu. Jadi apa saja aib yang bisa membuat pernikahan itu jadi bubar, itu perlu diceritakan. Tapi kalau enggak masalah. Oh dia botak sedikit, ya kelihatan anak kalau botak lah. Umpamanya seperti itu.